Subrai Jisu Kristo nang bai jotono Bible sreng ngolam sogo ke jotono kam krung tongbai na kaidoni jarei ke Christmas be kasuruk ke hani bagai seng kisah Jisuni koktuma tui no seng kisah wansok layan tini ke sengsa urumulu nangjak Tripura hawa ketebe Kristen rokni bagai tumanai tongkese hwmni nai rekai haipana जों borok tui mungsa kiri thai kरै ngakaba bkhao khepsa thai kरै ke जों jini subrai samani tongo paithakni molo omohai kwangmun sokpainai hnai tong keser ruknai hnai ke जों kaitani kokthai baina जों phadi khara go layana ke jengnani skang ang suriban bugra kaitono no hambai ro nungsno hamjak mabai ni songnari sadlano जोंनो rohorkha jini bagai kalbari cross o theinani nangkha tebo nang theimabai जों jini sumsorok susajak baikya jini hamya tongmarok hamkha जों nini thani phaimankha nini basa ngai mankha nono suri ui mankha bkhabai tebo nini han bagai जों wansogui mankha kaidon no paiplaya hambai tebo sungsa otongsa जों podre pod ke amjokjak mun sopayana nung samani tongo tebo podre pod femlogjak mani tongo na kaito haipana जों nini kok जोंनो romani tongo salsa जों nungbai tongminai molbrum brum tongthok ni jagao tei mungsa kosto tekto krui jagao जों tongminai hani bai kaito tabuk जों soi tongma kaito nini kok thaina wansogoi nini kok romani no wansogoi जों khatong thogoi mana kaito जोंनो subadi tebo nini kok thairokno जों teibo bkhao khnawi teibo bkhalak manin kaito subadi din thani jorano yaparo bukra jisuni baisuisa amen ketini jing ang nirong thani wansok nai ni bagai kok Bible ni kok naka Matthew chapter 8 Matthew chapter 8 verse 18 nichimi 20 jora 18 nichimi 20 jora gang pore wana 18 nichimi 20 jora nirok Bible tongke kolok mana phari porlayana ke tongo Jisuni logi tongna nainai rok Jisu luku kubang mano bono chor sakhe kuthung manugui bini sagri rokno dagi kha bini sagri rokno tuibong ni ayang naro thangna nei dagi kha kerong phungnai khoroksa bini thani phai hai nei saka khoda okra nang thang thaniwo ang thangna gosiwo Jisu bono hai nei saka sial ni hakor tongo toksa tokti rokni bothop tongo borok ni sajla ni le kerungsa phano bokrok bera bomna se krei o elemo pore mane bisingtei kaitor chung katal ke hamari klaithang amen ke jeng oro nugu Jisu Kristo ni thani ba Jisu Kristo ni logi wo khoroksa borok ruktarani muchungo haini sapai mani phiaba Jisu bono saka sialni hakor tongo toksarok ni bothop tongo haifano borok ni sajla mane nung tabo anoruk thanai ni hoi dongmani u ani le bokrok bera janai jaka sasi krei haini Jisu bono saka getmani bagi Jisu okok saka tone male Jisu u borok ni bkhasiu botmani bagi Jisu no rutharani ni wansok bor Jisu no tmani bagi Jisu ni logi thangmani boni bkha musungkha ba bo wansokha abono Jisu kha kina saiman hani bagi Jisu okok no saine khana rokha ani mungsan krei anaruk thari ni mungsa mawni krei o sungsani
joratei anoduk tharai mungsa mawani kok mungsa mawani krei tamla ani se krei angno tomaro wanai kepaidi जों o kok twmani sok paikya borok जों gisi satni wansok layan o sengsaro gobangma Christians dong Christian ni goshenai dong tei gobangma Christian motha neibo dong aifana gisi sase goboi mothale gisi sa motha se Jisu Kristoni motha gobangko mothano Jisu Kristo grei Jisu Kristo grei motha gobangma Christian no Jisu grei Christian hani bagai जों wansok thai ani mothao Jisu re tong ang Christian ni sai dong ani tani Jisu re tong obono जों gobo ke wansok thai Jisu tongkha angke Jisu dagemani tongmungmono tongnai u motha Jisu dagemani tongmung mothao tongya obo Jisu kreina abo hai soidan sramani motha se ngetei kaisa gobangma borok no tomanai kuar dogartei hawani nainai phiaba gisi sa borok se dogar keseptei hanai haini Jisu Kristo samani bo tongo nge sukno hawo sognibo gobangya gisi sano borokni population no naida tomani mole goboi Christian grei gobang grei gisi sase tomani bagai borok rok Christian hontoteiba sukno hawo sogmaya hamaya nai tomani bagai जों बाइबेलाव दं जिसु साका आनो सुब्राय हनै जतनो जुगनो हावि मेया जे आफा दागे तै ख्लायने बरक से ब थांगि मानाय नै सामने जों दं Matthew chapter 7 verse 21 borok Christian नै गसेफानो borok gobo ke Christian ngya asai katal ngya mane no borok Kristoni besagya Kristoni besak manena Jisu Kristo boni besak snawani bagai boni thri bai paikya nge boni thri bai paijagya rongke boni besak maya sebara boni thri bai paijagya gobo asai katal ngyar girjale thango Kristan ni gosio baptisna ja haipana Jisu Kristoni thri ngyar tamane mal boro thri no boro pura puri mane u thri bai simen angmo thangjagi mano ni boro gosei namaya borokni samung yakaba podre pod biara sera hamani healing oma hairok no thepau Jisu Kristoni thribai kisa thangjagi oma hai khlai nangnai ba miracle ngani nangnai soidomni samung nukjagoni nangnai obo hairok sanai rok ge borok gobo Jisuni thribai sujagya gobang kisakuk borokno hawo soginai tei kaisa gobangma Christian hwnai ni bisingo gobangma sengsaro borok tongo aro bising angma no Jisuno gosei naya engke Jisuno poito khlaini bisingo bo khaine mane gobangma no chukno hawo sogya tongnai moroni poito kubuya engke u poito kubuni bisingo bo kisako borok se kaitoni bagai bukharoi sakno yapare kaitoni bag mane Christian tongmung tongnai gobo ke kaitoni dagetei ba Kristoni dagetei tongnai tomani bagai Christian ni bising gobo asai ketal bisingo bo tomani bagai Christian tongmung kahangke tongmaya mole boro kaitoni kokthaino torjagya kaitoni kokthaino srungmani naiya kaitoni kokthaino chamung khaike nawani naiya kaitoni kokthaino important ungjagya जों
그거 아사이 그탈 응작 게 가이드니 꼭타이베시승 아사이 그탈 응마바 가이드니 꼭타이노 가이드니 꼭타이바이는 또라니 benangnaय Bible saw 1 Peter chapter 1 verse 23 जों 가이드니 그탕 똥플레니 꼭타이바이 아사이 피카바 니죠 माने जों गाइदनि कक्टाइबायनो जों आसाय कताल ओंखा गाइदनि कक्टाइबायनो जों तोरनानै नांनाय जोंनि पयतो रागुनि नांनाय जोंनि फला तोरनानै नांनाय गाइदनि कक्टाइ no जाया बरिया वानसकिया ओंखे जों खृष्टान दंमोनबो गाहांखे दङैमाया हायबागै जों बाइबल no खृष्टान normal खृष्टान ओंगानिखे जों बाइबल no सुथुयै जों परिबा नांनाय Dial muri hai ini so. Hai Kristen, ane Bible no pori ya wei, Bible study kaya wei, Bible sering ya wei. Kau siapa ne? Kristen kaha engi maya. Kristen tongi maya. Kristen langma tongi maya. Mana ne omaya je neng Bible college o tangi pori ma pori ne omaya. Sen Bible mo thawo, fellowship o, Bible study जों अमायके सोलोंनानै नांनाय जास रयबाराव खायसे दंखलाव दं अमाबाया जों सोलोंनानै नांनाय बुथुयैनो जों सोलोंनानै नांनाय फायदि जों हायहाय आं verse 18 फरायबिसनाय अरहायनि सायाव जिसु लुकु गोबां मानो बनक चर्चसाके कुथुममा लुगै बेनि साग्रि रत्न दैबमनि आयां नारो थांना होनै दागिखा अरसो नुगु गोबां मा बरक Ayah Yesus Kristo noruk thare. Ang wansugo omai ke kabang mo borok tumani bagi paikya borok haya harozakna. Nge tebu haya tongmarok hawani musuk mabai. Yesus Kristo haroi mana nikana mabai. Paibikan. Nge omai borok butong kana je Yesus Kristo ni kemasang sesamung rong nogui belikan wana zagai girizak mabai. Tebu borong nayo ni paikana. Nge baksa ba temanai sawani bagi teman le masau bopas hajar borok no ruti lebo bai char mani luka ok pungdoi ga omahai bagi rukha. Ajas panande borok ro Jisuno rukhari Jisuni logi wo paibika. Piaba wansok jangai kok ke omosi kok otor ke omosi borok rok ni bukhabai Jisu Kristo ni bukha boni loge phainei ro ni bukhabai Jisu Kristo ni bukhale belai felaija ekiya brong bukha felaija Jisu ni bukha tamobu jotono bono sinithung bottomani bagai kemasangsa samangpunuk soidoni samangpunuk bosbabu bono kahake sithung bottoma rowanai bono manthung kaito jotono kubino siwi mutangjak thang nayo mutangjak manino manthung bono si Jisu nayo boni bukha hiaba borok rongni bukha bono ruktarnai rongni bukha angke baike masano hayani re halangno omode englangno haisi podre pod borokni bukha polani nangmani nole borok wansokya जों siwani nangnai Jisu Kristo tamani bagai o sangsaro paikya bo hayano harwani bagi ya bone main purpose oya gethino muthangmani bagai o main purpose ya borokno charwani bagai o main purpose ya main purpose asol karo bo phaimaningka borok rokno sumsokni yakni phiyogoi jukno hawat langmani borok rokno suwi boni thribai susawi jukno hawat langmani boni tongthai wat langmani bosi boni bo phaimani asol reason hani bagino bo mokol hayano nugrokha tamani bagi himale bono makhanke bo pholani mokol phiyogoi ronai mokol nugia pholani mokol nugia gesa hani bagi mutai atai tagi khululai tongkha bono Jisuni yasa khanke boni mokol srai henuknai na yana botomani khunjuk kenglai rokha omoni meaning kha
bono Jisunu yasa kangke Jisu se phola khanaya tongmano khunju khulogui ronai Jisuni kokno borok khananai kai dor masa bono borok khananai yak maya जों mangsa sugya kai dono samang khlaimaya kai dono sewa khlaimaya piaba bono man kangke जों khlaimanai aboni otho bujo abo sa phunukdani nai mansi piaba borok rok abono phola spiritual meaning busidia ani bagai masa mani manung mani mokol haya nukwani obono sakthare borok mane boni bagi se Jisuno ruktharo botomani bagi pai haini जोंनो hamari rogoni bagi pai जों kaitoni hamari keplei tongmano phirogoi rogoni pai kaitoni hamari ni keplewi जों boni sasani aroni ongkhaima phaimani aro bo kipilna tlangmus kipili tlangnani musungo जोंनो bo u bebak hamya bebak masingsa samang bising tui जोंनो borok no phunuknani nayo bo se buskangni ba thinangni jorawo bo kubui hamari rogano nini mokol phioknai nini khunju phioknai pholani khunju pholani mokol pholani haya no haronai जोंनो pholani hamari rogoni bagi pai phiaba kabang kuk borok no tamane busakni hamari no simise naisingo bono simise torjago hai bagi no borok jepro borongni wansok mani gothok liya Jisu khlai liya borongni wansok mani mote Jisu khlai liya kene borok Jisuni yakai kwang mana thangoi pika paithagongke boni sagri chini borok simise tongrokse boni bising usaran khoroksa bono phali rokha haire judai iskaria judai ro borok u jorawo Jisuni jorawo bahai ke borokni political freedom no manai mano bahai ke roman ni yak ni yok no borok bahai ke sadin mano borok kaisa si borok wansok si piaba Jisu Kristo phaimani ke borokni phola hajak tongmano phiogoni bagi se phaimani borok ro rang puisa ni hamari simise nayo tabo ko haino busak ni hamari simise nayo borok pholan no tei wansok omo haino motha bo kwangma ge o motha ngene obo kubui motha ya Jisuno borok tomani bagi naisre tomani bagi borok sini somliya tomani bagi borok kipil thang pikha Jisuno rukpre mani ngi khabar tomani bagi borok tau Jisuno rukthar pilangke Jisu Kristo kabang ma soidome samang khlai dongkha kama singsa samang khlai dongkha hani bagi borok belai kana wana jag laikha belai kana khatung jakma bo khaibo engkha manle Jisu bu judai bongsoni ke borok hawani haya hawani musuk man bai borok rukthar engke tei kaisa karon tei kaisa reason ke Jisuno borokni leader khlaiye raja swnamoi borok Roman emperor no mesewi borok sadin ngsiwani tomanle Jisu borok kuthino sita muthangi tongma kha angke bo jaifana khaiman angke bo no tabo u Jisu sungno yakni phiok sinai borokni wansuk haini bagi se Jisuno borok kabang man lokuro kuthungui rukpharlai donglaisi jepro Jisu Kristo 5000 borok no charokha nga borok apro Jisuno raja snawani na likha niro Luke chapter 6 verse 14 by 15 porikha nukna Luke chapter 6 14 15 borok raja snawani agok laikha haipano Jisu apro
katai thangpai kya tamle bo borok jisu naigo borok wrong intention by bujiyawi bono tar tharthung bodo raja ngni phaya o sungsani raja ngni phaya raja ngni si phaya tabok mol brum brum ni chukna ho borok no tlangai raja ngni phaya of course bo raja sing bebang ni bo bagra phiaba pila phaimani ke bo aboni bagi phaya borok no sungsok ni yakni phiok nani jeng borok jiu sokte kaisa muito tongo borok Deuteronomio temanle borok judai borok Bible pori tongo Deuteronomio sujak temo mosi samani hai ni sawo ang hai te khoroksa diari basanai neroni bisingo nge bono boni kok na yake borok srai mangang nai Jisu Kristo sungsani raja ngani phaya nge hani bagai buje borok raja khlainani hnai bono salai kya Jisu ko selia ke temangka borok te nasing malia ka borok asik মানে আয়ো মায়ো উংলাই দংখা রোমানি ইয়াকনি ইয়গনি বা স্বাধীন মাওয়ানি হানি বাগৈ যিশুনো রাজা স্নাওনি নাই হাইপানো যিশু গসেলিয়া এনকে যিশু গসেলিয়া এনকে বরকনি যে ওয়ানসক তে ইংজাকলিয়া বরক ইয়াকাই থাংপাইয়া তাবক जों ওয়ানসকই নাইমানা जेफ्रो आनि लगे वाकोबा आं लिडार ngai ani ungkulago borok kama lak lak borok kai nung busuk kungsuk no Jisuni loka pro busuk lak lak borok ai pano bo kadai thang tomale o sungsani leader ngni bo phaya ge honi bagino u khoroksa bo scribe mane suinai borok borok belai kina respect khlaijak borok scribe bo phaikya angni loge rikprenani ani loge tongmani tomane ole bo omo haina jisu raja ngkangke ang bone tabung chimi bo loge rikpre kangke bo raja angproke ang bone yakre yak tek nai ani sonman bare nai ang kusuk go soginai kusuk pot manai abono wansuk Jisu Kristo bone bukhano nugui tongo Jisu borone bukhano nugu siu bo ukok saka siani hakor tongo toksarokni botho tongo anile mungsa sikri boni sikang Jisu Kristo te kisa kina digi thanga nisha mane ti kaisa digi tamane bagai boni sagri rokno bo phadi yang sanglis nai pila sikang reason ke omo hai ngi mana Jisu Kristo musung ya je borok ro bono mane busi ya woi ba chaya wansok mung wansok goi o bono raja snake bo chini raja ngai bo omo hai ngai jingno phiok nai omo hai wansok ya woi omo hai wansok goi anata rupreteng tomanle ang oboni bagi bo phai hani bagi bo katai thang nge te kaisa reason ke boni sagri rokno bo nge joto ni bes kango boni sagri rokno phurungmaya tomanle joto yasak maya bono nge borok sagri rokbo tomane concentrate khaimi yang hani bagi sagri rokno klangai te baisa bukhago thangai kya tabo hani hai verse 19 thangla bisnai peri 19 kerong phurungnai khoroksa bini thani phai hai hinai saka hoda okra nung thangthaniwo ang thangna gosiwo kerong phurungnai scribes tabo u scribes sabu
आंनि नों जे जायगायाव थाङो आं आरो थांनो गसिबो माने आं थांनाय हमानिखौ स्क्राइब जोंखा बेलायके समान सन्मान रजागनाय बर' अमहाय बर' के आं पयद' खालायो bo kabang ma jorawano Jisu Kristo tama khai tong tama bo khlaikya bo phurungmani rogno kaiso moino bos nai khana sam khlaimani bo miracles khlaimani rogno nai khana tabuk bo belai khana wana jak tui belai khana inspired bo khana bo ni samung rogno nugui bo ni kok khana ma rogno nugui okay respect khaima bai borong khlaima bai kirima bai tabuk Jisu Kristo no ang lutharsinai ketika siya kok ke bo raja ang prongke ang kusuk podo manai tabuk actually scribes rokni ajorawo borok belai kana society o respect khlaisa hani bagai bo ni mane bo hai borok Jisuni loge rikprewani o kalai su kok buya mane mole Jisun ka basejak leader rok bai hai bana boke gosika angni loge rikprenai tabuk omo hai kebui kai tono manya wei kasai ketal nya wei pastor rok ngkang ke bo o borong ni bagai mutakoni belai kana ko temanai kosto temane bo sakson wansok ang pastor undong ka bai kyang mutangjak yang na omai ke boni bikhaw wansok mani phaibe hai borok rok ni bai ke kebui ke mutangjagoni asai ketal ngani belai kana kosto tabun bible college rawi mts bai kya ei mutangjak ya kho ko omo hai borok rok ni bagai ke belai kana mutangjagani kosto ongpiyo temane borni kongso hui bai kebui no sia wei ya omo hai na scribe rok ni bagai leader rok ni bagai Jisuni rok ge rikprewani belai kana kosto hai bana bo gosika tamane male bo nahori biskang omono nahori the o bo taw bono naini ka kisang nugo bone bukha koini ne haibla koini ne bo koini ne kana bukha omorok no beba kibuish bo Jisunu rok duktharani gosika hai bana problem ke boni intention boni wansok mani tabu ante pron saka bo wansok omai ke Jisu Kristo bo raja ngani chance to bo bono leader songoi romano mesemani chance to romano mesemaka bo raja ngkangke bo tabok simi rikpre khaba bo kusuk podo rozak nai Jisu bai omai ke boni wansok hani bagai bo angni loge rok ye nungthang thani wala ya batabo u boni bukhano nuko wino Jisu u koksaka verse 20 Jisu bono hai hinai saka sialni hakor dongo toksa toktei rokni bothop dongo borok ni sajlan le kereng sapana bokrok bomna sekrei kereng sapana boni bokrok bomna ni jaga kerei temani bagai sengsani apro Jews rokni to temple dongo aro soitan si achokja Jews leader rok soitan no si jaga roja nebak Jisu sao neroni omoroko Jerusalem temple logo soitan si achokja ang si jaga malia ani bagi Jisuni bo bokrok krikan a Jisuni bokrok beredona jaga krikan tamule Jews leader priest Pharisee rok borok si jaga rolia soitan no si asokroi tongka Jisuni ke noris tongka ke omai kebui mo thayang ke Jisuni besagya bo Jisuni bokrok aro beramaya ge Jisuni bokrok beramaya ke tama Jisuni da ke tong malia borong ni musung tui soitan musung tui nang sinai nakalai mang krika hamzak mani krika omahai nang sinai je Jisu haini bagino boni thui saklai wi bo boni bokrok berazak nai baikha boni thui bai obon motha tabu boni bokrok berakha motha o haini bagi Bible sawo Jisu Kriston ka bokrok motha angka boni besa
Nge Kristen rok sak sora ingka boni bedek bupra. Oseng nogo Korinthian roko, Ephesian roko. Yesus Kristo samani ko ang oseng saro ani bokrok berajaknai gerei. Tegaisa oseng saro ani mangsa gerei. Tabung nang ano rukre kangke nang ano mawani mangsa gerei. Bebang nang mang yakanai. Yak nang masmak kibinai. Mawani gerei. Piaba u kerong purnai. Bo wansok mani bai perlai tangka. Bo ke wansogo ang boni kucuk podo mana ne. Piaba jisule sawo nang semung ang ani si gerei ba nang mangsa mang yak. Ni tong mana sa smak kibinai. Ni nok kibi ui peke. Gatama masine. Aine Yesus Kristo bo boni no sima bai u kok saka. Ani mangsa gerei. Ano prai benang tong manai. Ano rukre kangke ni tong mana sa smak kibinai. Ani si mangsa gerei ba. Tabung nung genang rok ni ongklo rukre kangke kisale mau ne. Political leader rok ni ras manok ni last ni ras ni thngnai rok ni borok ni leader rok ni ongklo rukre kangke mangsa sak mana ne. Do borok omong man kangke ang kisasa bris tang rok pan mau ne. Rega tang rowan pan mau ne. Hai bile. Ke mangsa keri no rukre to masine. Omong hai na tabo pastor na kebu pastor kangke pon mangsa keri. Je tong mana si yakau. Hai bagino pastor na asik respect ro nai bekeri. Sengsa no na hok na howi. Hai pon kebu kai to no manai ro ke borok respect bekai. Ek sana benai. Borom klai. Ani mangsa keri. Ne Jesus. Hai bagino ano no rek sana ni musu kangke nung mama no la karai mangsa sama yang nai nung ulta mes makhi binai. Sacrifice maklai nai. Ukop no sawo. Hai. Seng no ukop no sawo. Pari Luke chapter 14. Nalivana Luke chapter 14 verse 33. Luke chapter 14 verse 33. Ang pori omotoi keno tongkrei kibi yake norok ni bisingo korok sapano ane sagri inggi mangla. Ne tongkrei kibi yake korok sapano ane sagri inggi mangla. Kibi nang nai. Azorawo jisunoruk tanai ro boni kemaseng sano nugui. Baksa angke ba samani bagai samung no nugui saro jakma bai. Baksa angke ba hayani hawani bagai. Baksa angke ba twmani kiri mani bagai. Jepro Yesus Kristus sawo. Samung ni bagai asik twmani samung daklai di. Ngai saprong ke ba nborok kibi thangbai ke korok sapon kari ke. Boni sagri rok simise tong rok siu. Padi John chapter 6 verse 27 okok sawo. 27 ang pori na sogui thangnai chamung ni bagai ta tangdi. Mothang khlainai chamung ni bagai se tang. Borok ni sajla se abotoi chamung norok nornai tamni henke bupa kaitor aboni bagai se bono mari buwirowo. Sogui thangnai chamung sengsani chamung ka sogui thangnai ori bagai chamung ta tang. Bebang no sengsar sogui thangnai. Piaba जों फलानि बागै मोनसे खालायखांखे बाव मलब्रुमब्रुमनि बागै दंनाय गोबां बर'नो जिसुनि उंख्लं पियाबा ज'दनो बनि साग्रि इंगिमेया जिसु ख्रिस्ट ओकक सावो कबा बनि उंख्लं थांनाय हिमनाय रकनो फायनै सावो आनि लगे रिफ्रेना नैके आनि लगे फायो नैके
daku buku mapa bebak no jaiti gusti no ma naisrenai. Nini daku buku buhi busa boma pano naisremaya ke ani loke paimeya ani sakri ingi meya nisa. Tabuk ni daku buku no ma naisrenai mantab. Actually obo naisrenai hwmni kogia. Or samanika nung hajak sok maya ngai borokno hajak sok maya ngai anoma hajak kubnai borokno hajak no nangmani hajak sok maya enough love in amoni Greek ni mode ke enough love, you cannot love them enough love. Oborokno jeng borok munisoni wansok ma boy wansok tangka ke bujinan le kosto aipana Jisu Kristo samani obongka nang an kaitono hamjak kubnai hengke simise boni sakri ingmanai mana bono hajak kuk hangke nang kibi mana busano hajak ma bai nang rang kibi mana haimle apana busano hajak ma yang ke nang boini bagi klaimi atmani bagi rang no hajak ku haibani nin busano ke nang rang se hajak ku nang klai mana ke kaitono ma hajak na borok ni sajlani bokro berajak ni jaga kri ani bagai boni bokro berajak nais nang wani bagai bok kalvari kruso tikya Bible saw sengno seng gno genang klaiwani bagai bok kri ingi paikya jeni mangsa kri bongka bebang ni nokpa haibana bok kri ingi paikya seng tumanai kaisa Nwng thoma nugo Bible nirok Luke chapter 12 pori ni khenduk nai aro genang sani borok kolsa genang sa bo hai ni saka tabokle aje sukha mai dazane jaga si krikya reba si pungbai kya te kaisa snangwana ge ang tong hai tabokle juk samung tang yawi tong thogui sawin thamakang te wan nang liya hai pana pai tabok ke tamasya kai da tamasya ka full budwa u horono nini lang thangja kangka pro u nini tongmaro poro topsubani ngai hanisa keseng nugo u poro sengsani gena haibana kaitoni thani ke geri ko Luke chapter 12 verse 16 is 21 jora poro kendu bo sengsani bagi belai gena haibana kaitoni mokolo ke jotoni se geri tawon mele labu kemana kya ani bagai jotoni se geri bo sengsani le gena haibana kaitoni mokolo bikra geri seng Jisu Kristono je borok ang boni loge ruk tarsinai ni wansok ne borok bo kosto no nawani goshewani nang nai bukhaw Bible sawo ani cross no nini sak ni cross no balya ka ani unglok ani loge ruk premeya cross balmani tam kosto suffering tekto haibana Bible sawo o sengsani kosto tekto engka molbrum ni tongthong bai suthai krei engke o sengsani kosto tekto engka srapsani bagai 2 Corinthians chapter 4 verse 7 srapsani bagai जों मुइथ नारकथाय खृष्टान रक जों ओ प्रेजेंट संसारनि बागै जों तंगिया जों फाइनाय संसारनो से नायसिङै दङ गताल संसार गताल फाइनाय जुगनो हाबोनो जों नायसिङै दङ जेप्रो जों जिसु ख्रिस्टनो रुथारो बने फान जेनि थानि सक फाइनाय बने संसासा नबो जों माननाय boni kosto nobo जों रुजुवानि नांनाय o संसाराव दंसा संसार सानोबो जों मान ओंखाय o संसार जों बनि लगे रुक थारै दंफ्रो जों अबो मुमितो खलायथाय o संसारंका स्राबसखनो पाइ थाङो o संसाराव दंमोनका जोंनि लांमांका इमां खायस तब इमांगो नों
राजाफोरनो वासिबसु मा आङो हायबानो सिसाके तमाबो बिसना हाया मावो थुजा हायबले नों इमांगो रेस्टुरेंट कहा मा 5 स्टार होटल पर मासादि हायबानो फुङा आइके सिसाके अखुइजा दा संसार अमा हाय नों जेसेबां संसार गोनां उन्दै हायबानो काइतनि थानि गोनां उन्दैयांके मोनसेक्रे दा राजा उन दमा हाय बा सिसाफ्रा हाय जमा तमानाय चुकिवा रखजा बा मावो कुथाव हाव रखजा अबहाय नों हायबानो काइतो अबनोनो borok rokno busithung ge borok rokno bo tongtho mol brum brum ni khaksangma ronani musu ge usung sasano manani musu kanke Kristo ibaksano jungbo o sungsaro kosto boni kosto no jung sherma khlainai boni kosto no jung manana jungno tomani bagui mothangka iden thaiblingo sumsok sokpaikya o sumsok ungmani bagui no jini jungsa sabu kaito ba chalai thangka jini jungsa sa krikya usungsa sano jungno ropinani nayo jungno muthangmani simiya jungsa sano bo jungno ropinani musungjao kaito bible hainai sao jo da borokno sumsok khlaimai bai boni jungsa sa kaito bai hakjal ungkha in Romans chapter 3 verse 24 hede ge usungsa sano bo jungno ronan naifiyo ge usungsa sa man pimani ke tama jung kosto osungsaro Jisu Kristo ni bagai jung kosto khlainani nangnai manani nangnai tabuk tekisi sa jung wansok na oro hainai sao sial rokni hakor dong tok rokni toksa rokni bothok dong sial sabano bujo jung Luke chapter 13 naini kanke aro hainai sapai mane jung logo omorok Pharisee rok Jisu Kristo no sapai mane bo omo mondiro templo bo kok phurungui dong pro Herod phaikya orni onkadi nor Herod no buthana naitugui dongo ne apro Jisu tumaisa thani sial no saidi mane o Herod no sial ne Jisu engke Herod engka soitan no bujok mane engke tabo sabano sial ho Herod engke teke jung logo tok jung Luke chapter 8 nai ken logo aro maisli sharmani rung thomawo tomaisa maisli baisa lamao klaika baksa busulungo klaika baksa pathoro klaika baksa haka ho klaika engke paitha go nirok porini ken nuknai chapter 8 verse 12 nai ken nuknai aro tomaisa aboni bujokman je lama wo klainai maisli ke bono toksa phai chawi langthang pai hani bagino o maisli marawi mane kri kya mungsa omong pai thri pai tok si sai pai ungke ba ke omo hai nge aro tomaisa obo soitan hai jini bukha borok bukha kaito ni kok khna pro bono kaito ni kok no borok ni bukha ni langthang pai hai kana kaito ni thani borok phoi phai mi angke u tok soitan no bujok omo hai dos kongma maisli ke kaito ni kok thai khanawi kabang mana khanawo ang khanamani hai bo khanaw hai pena baksa mathangjak maya toni bagai male soitan boroni bukhano ulot pulot khaiki kok thai no boroni bukha bising haroya aro sani no soitan tlangi thangpai je o sungsar soitani yago ya phagja hani bagai Jisu Kristo boni bokrok berawani jaka grei hani bagai boni bokrok berawani bagai be motha snamka boni motha no boni thui sakla bisnamka Ephesians chapter 2 verse 2 jung age joma soitani haibana tabo bo boni besak snamka sino tabo boni bo Christ mothani bokro ge age soitani jung soitan bai dage jakti no jung tongmani haibana tabo je kubu Jisu Kristo no manai bo Jisu Kristo ni besak 1 Corinthians chapter 6 verse 20 o kong sawo bo jungno boni thribai baikya
Ephesians chapter 1 verse 22 23 okong sawo tuma bo jengno boni omobai mothas nangka nga sing tabuk boni busa jisung ka sini bokrok sini busa bo tawo Colossians chapter 1 verse 18 bo bai nga tawo jeng boni Jisu Kristo boni thui bai susawi jeng boni busak snaka boni bokrok bera oni bagai tabo boni bokrok bera oni jaga boro mothao haibana kebang mana omahai motha tongo Jisu krei Jisu aro mothani bokrok ya nga sebau aroni bokrok soitan aroni bokrok nga omono seng belai kana hos engtai Bible ni kok Bible ni bising tei si seng engtai hai borok sama baya nga temane bagai borok Kristen tong maya boni bokrok si juda ko nga ba je bokrok ta ke tei si sini besak science ni mote hai bele atau totra tei kang na hangke totra bokrok no saigra brain no saigra ta nga brain si da ke nai mokol no thani tei nai tukdi nga mokol tei nai tuk na tei no kang ke tau hai mokol brain no saho pu ka uro tei tong nga ta yak no da ke nai uro tei tong na hodi ke na ho nai yak na ho ma yak yak no saho pine hindi tei na ho ni hingro nai nga omo hai ke si bokrok da ke nga bokrok da ke mani mo tene besak khlai nga seng kubu motha hangke Jisu da ke mani mo tene tong nai Jisu da ke mani mo tene khlai nai nga je omo hai ke na Kristen tong nai bole kabang motha walayu tonglayu bulayu kirilaya nga tong mong krikya chwag nong layo hai englayo drug chalayo podre po obo kubu motha ya motha hangke kai to da ke tei mana Bible satei obo hai na tong nai get padi jeng tini orono paris nai hani hai jotono kok kesare ang tini orono paris nai suri nai bogra kai to na hambai ro hani hai nini hamjak ma nini kharyok mani bisingte tini kok no tei jeng srapsa wansok laikya deba kai to nang jotoni bukhano si nang kerong phrungnai ni bukhano bo sima bai nang bo koine ne ngai nini roge ru thanani muchungo hini sapai phano kai to nang bono sai khana roka ane mungsa kri keseng bo omo haino jeng nono ruktare o sengsaro jeng mungsa manani kri phia ba kai to nang kok romani tongo mol brum ni tongtayo nang kwang ma soka do nai tepu bai playa tepu maran playa mol brum tongnai no sinang senor nam sungjaw kai to no hambai jeng hani hai mokol phio gui roma bai jeng phurung ma bai din thane hani hai jora ya pare bugra jisung bai surisa amen hambai